Amerikanor torfóttun Iranore nuclear babote buzíbolla hoiyaré ek mac thaim diyé dé yíanor hóbor. Yárfore Bangladecór zatiyo nirbasonor komicine last final result fúnai diyé dé yíanor babote aziyar video mazé hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 14 tarik, 2 mac, 2026. Aziyar hóboror mazé Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé ziyán niki nuclear babote argument soler. Tóile Amerikanor torfóttun dhoilla bodilla Iranore hómki ókkol donor fore ar Iranore attack goríbolla buli hoiyaré Middle East or mazé dhoilla bodilla larai soro saman ókkol dola goríyaré bout kucíc ókkol goijjé. Ar goto háftar mazé Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé Omanor mazé uggúa boithók óil. Kintu boithók ónor foreyó Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé aijjó foijjonto honókkan zan razinama, honókkan zan boniyot ói no aiyé. Tóile Amerikanor torfóttu ziín niki Iranore corot ókkol der, ballistic missile no banaibólla, hypersonic missile no banaibólla, nuclear no banaibólla, ar uranium gas ókkolore toiyar no goríbolla, zoma no goríbolla buli hoiyaré. Tóile Iranor torfóttun Amerikane diyé dé corot ín aijjó ekkán oddó mani no lo. Ar muúmikká yó Iranor torfóttun Amerikanor corot ínore mani no loibó dé héndilla dahá zar. Tóile ehón Iranor nuclear system híbare bondó goríbolla Amerikanottú aró Israelottú duadi bicí ói giyé goi. Goto háftar mazé Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu Amerikar mazé visit giyé dé héçe yó Iranore nuclear babote zeddúr action lowa fore tui eddúr action loibolla ready ó, tui aññí tore sáñt dim buli hoiyaré íte fottí din Amerikanore zur diyar roiyé. E Omanor boithókor mazé razinama no honor fore ar uggúa Washington noóile Tehranor mazé boithók boibolla buli ar kucíc gorédde dahá zar. Tóile ehón Amerikanor torfóttun aziyar update motafek Iranore nuclear babote razinama dibolla, negotiation goríbolla ek mac thaim diyé. Zodi Iranor hókumotor torfóttun nuclear babote, uraniumor babote ek macor bútore zodi Amerikan loi negotiation no goillé, otóba razi no ódde óito gile, Iranore maribólla yá zeddúr niki toiyari goijjé, híyattu aró double toiyari goríyaré Iranore añára attack goijjum buli hoiyaré White House ottu goto hailla yá coya goijjé. E foijjonto Iranor hókumotor torfóttun híyanor zuab mazé honókkan aijjó hoói no aiyé dé héndilla zana giyé. Bangladecór mazé 12 tarik 2 mac 2026 or din zibá niki zatiyo nirbason goijjé. Nirbason céc ónor fore goto hailla nirbason komiconor torfóttun tarawan goríyaré result lamai diyé. Ar búthor mazé nirbacit óiye dé bútore boddol duwá, uggúa óilde BNP ar uggúa óilde Jamate Islam. Tóile hítara duwá boddol ar ze niki gura gura dol ókkol asé hítara e búthor mazé thíyaiyé. Tóile ebaror Bangladecór nirbason komiconor update result motafek BNP torfóttun total 273 zon thíyaiyé dé éçe 209 zon foijjonto zitté. Yárfore Jamate Islamottun total 224 zon MP thíyaiyé dé éçe bútore 68 zon foijjonto MP zitté dé yían zana giyé. Ar oinno ziín niki gura gura dol ókkol thíyaiyé, héndilla NCP asé, Islamic Andolon asé, hítarar torfóttun yó 20 zon foijjonto MP zitté dé héndilla zana giyé. Ar búthor mazé zitibólla target accíl dé ze honó dole zodi 150 zonottú aró bicí faidé óito gile, híba zitibó ar híba sáde sorkar góthon gorí faribó. Hé hísafe BNP torfóttun 151 zonor mazé 209 zon foijjonto fai félai dé hísafe ebaror zibá niki Prime Minister óibo Bangladecór híba BNP torfóttu óibo dé héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullah.